Au commencement, il n'y avait ni terre ni ciel, pas de couleur, pas d'ombre, pas de nom. Il n'y avait rien, rien, sauf une note sourde suspendue dans l'obscurité. Il n'y avait pas un mot, pas un souffle, pas une étoile, seulement un silence vaste comme le sommeil d'un rêve encore non pensé. Et dans ce silence flottait un musicien sans nom. Il n'était ni jeune, ni vieux, ni homme, ni femme. Il était le souffle avant le souffle, le battement avant le cœur, le soupir avant le mot. Et pourtant, il était vivant, car en lui vibrait un chant, ancien comme le mystère, jeune comme l'aube à naître. Ce chant n'avait jamais été entendu, il ne s'écrivait pas avec des notes, mais avec la mémoire de ce qui allait exister. Le musicien ne parlait pas, mais en lui résonnait le verbe, un murmure profond qui n'avait pas besoin de bouche. Ce verbe était la pensée, et la pensée était avec le musicien, et la pensée était le musicien. Il portait en lui une lyre faite de lumière qu'il n'avait encore jamais touchée, car il attendait le premier souffle du monde. Alors un jour, ou peut-être une éternité, il pinça une corde, et ce fut le premier son. Un son si pur, si vibrant, que l'obscurité elle-même se mit à frissonner. Il fendit le silence comme une larme fend le sommeil. Le son s'étira, devint souffle, le souffle devint vibration. La vibration devint lumière, et la lumière fut. Elle jaillit, non pas comme une explosion, mais comme un murmure entendu dans le cœur des ténèbres. La lumière ne chassa pas l'ombre, elle l'habilla d'or et d'émerveillement. Car le musicien ne voulait pas dominer, il voulait aimer le vide en y tissant la beauté. Alors il chanta une seconde note, puis une troisième, et chaque note tissait une loi nouvelle, la loi du rythme, de l'harmonie, du devenir. Le son portait le monde comme une mer invisible, et sur cette mer, toutes choses commencèrent à flotter. Ainsi le temps naquit, porté non par des aiguilles, mais par une mélodie qui avançait, porté par ce premier souffle. La musique ne venait pas du monde, le monde venait de la musique. Lorsque la lumière se leva, elle ne fut pas seule. Elle dansait avec le chant, un chant sans parole, mais plus clair que n'importe quelle langue.
Un chant qui savait ce qu'il faisait, comme une main qui façonne sans avoir besoin de voir. Et le musicien jouait. Sa lyre, invisible aux yeux, avait des cordes tissées d'écoute. À chaque corde effleurée, le monde prenait forme. Il joua un accord large et profond, et les vallées se formèrent. Il pinça 3 notes descendantes, et les rivières coulèrent timides et frémissantes. Il frappa une harmonie éclatée, et les étoiles jaillirent dans l'immensité, comme des éclats de rire figés dans la nuit. Un arpège fit jaillir les océans. Les montagnes furent des pulsations graves. Un tri fit battre les premiers cœurs. Il jouait et le monde naissait, harmonie après harmonie. Les forêts furent des accords profonds, les oiseaux des flûtes timides. Suspendu dans la nuit. Mais il ne composait pas seul, car le verbe, sa pensée silencieuse, chantait avec lui. Invisible mais inséparable, le verbe était avec lui. Le verbe était lui. Tout fut fait par lui, et sans lui, rien ne fut fait. Mais ce que le musicien créait, il ne le contrôlait pas comme un roi. Il laissait chaque chose libre d'improviser, comme un cœur d'instrument accordé mais indépendant. Car il savait, une symphonie ne vit que si chaque voix peut chanter la sienne. Alors les premières créatures pensantes apparurent, des formes d'air, de lumière, d'eau et de pierre, dansant sans savoir qu'elles dansaient, mais portant en elles la trace du chant. Et le musicien souriait, car le verbe en lui chantait aussi. Non pas en notes, mais en intention. Ce verbe était la conscience du chant. Il était l'œil qui voit sans voir, le cœur de la musique. Un jour, ou peut-être une éternité, le musicien fit naître la première dissonance volontaire. Une note étrange, pas fausse, mais libre. Une note vivante qui pouvait dire non. Et cette note prit la forme d'un être pensant, aimant, doutant, l'humain. Il fut tissé de souffle et de rythme, de silence et de désir. Et à lui, le musicien offrit une oreille particulière, l'oreille du cœur. Car à l'humain, il ne donna pas la partition, il donna l'envie de chanter.
toute vie, même dans l'ombre, est encore musique. Le monde chantait, il chantait haut, il chantait bas, il chantait la mer, la pierre, le soufflet et la mémoire. Mais dans les coins du monde, là où l'écho s'essouffle, là où l'oubli grandit comme une mousse grise, quelque chose apparut, un son fendu, une note fatiguée. Un jour, dans un creux de silence entre deux phrases, le musicien tendit l'oreille sur une chose étrange, un silence pesant. Ce n'était pas une erreur, c'était un choix, la conséquence de cette liberté donnée au monde. Car le musicien avait insufflé dans sa musique le pouvoir de choisir. Et avec cela vint l'ombre. L'humain libre avait découvert qu'on pouvait détourner l'oreille, on pouvait chanter faux ou ne plus chanter du tout. Et ce silence nouveau, ce silence blessé, commença à couvrir certains endroits du monde. Le musicien n'entendit ce silence. Il ne s'indigna pas, il n'éleva pas la voix, il n'éteignit rien. Au contraire, il se pencha sur le silence, et dans ce creux, il joua une note si douce, si discrète, qu'on aurait cru qu'elle était faite de silence lui-même. Au lieu d'éteindre la musique, le musicien céleste joua plus doucement, presque absent. Toutefois, il laissa sa mélodie dans le monde, se laissant approcher par les cœurs contrits, acquittant l'oreille pour écouter. Il glissa son chant dans les berceuses des mers, dans le ventre, les feuilles, dans la voix des poètes. Il se glissa dans les soupirs des enfants perdus, dans les soupçons d'espérance, dans les rêves trop vite oubliés. Et il laissa le verbe chanter là où les mots manquaient, là où les blessures ne pouvaient être dites, là où le cœur, trop lourd, ne savait plus parler. Et il dit à son verbe que la lumière de mon chant vibre dans les ténèbres du silence. Et les ténèbres n'ont pas pu l'arrêter. Et la lumière continua de briller dans l'ombre, pas pour éblouir, mais pour accompagner. Car le verbe était lumière, et cette lumière ne s'imposait pas. Elle attendait, comme un musicien silencieux, assis au bord d'un monde bruyant, prêt à rejouer si quelqu'un tendait l'oreille. Certes, il y eut encore des guerres, des cris, des oublis, mais dans les larmes parfois une note ancienne revenait. Un murmure dans le cœur, un chant sans parole, un souvenir d'avant les souvenirs. Et certains, émus sans savoir pourquoi, recommencèrent à
fit fragile, il se fit présent. Et dans chaque être, même le plus seul, il attend encore le moment d'être entendu. On raconte que le musicien repose à présent, non pas dans un palais de nuages, mais dans chaque chose qui chante sans bruit, dans la branche qui craque sous le pas léger, dans le frisson des feuilles au matin, dans le rire qui éclate sans prévenir, dans le battement d'un cœur surpris d'aimer encore. Il n'a plus besoin de salir. Il a confié sa musique à l'étoffe du monde, aux enfants qui inventent des chansons sans rime, aux vieillards qui sifflent en regardant le ciel, aux rêveurs qui marchent sans savoir où, mais en écoutant. Car le chant ne finit jamais. Il change, il se cache. Il se tait parfois, mais il ne meurt pas. Et parfois, dans le silence le plus dense, quand on ne cherche rien, quand on oublie même de demander, il revient. Il revient comme un souffle doux, un souvenir qu'on n'a jamais eu. Sans mots, mais plus vrai que toutes les paroles du monde. Alors, si un jour tu entends une mélodie, dans le battement de ton cœur ou dans le soupir d'un arbre ou dans les yeux brillants d'un autre être, ne la chasse pas. Écoute, elle vient de loin, très loin, mais elle vient pour toi. Et en l'accueillant, tu deviens, toi aussi, une note du chant qui fit naître le monde.